kapilan. Ing mayap nang antas ning kabiasnan king kasalpan ta. Payampun yu ing kekong sarili. Pasakup kayu ampon pailalu king atiu galo na ning Espiritu king mabilug nang pangatau. Kalam ampon. Salamat. Salamat karing balang metung at metung. Lawen yu ing tula na ning Dios karing balang metung at metung. Agyaman mikakanlautan ya ing balang metung at metung kekayu. Gewa yung malapit kapamilatan na ning atiu pegsanayan na ning balang metung kekayu, lalam na ning kasalpantayanan. Pagaralan yu karing balang kekong sarili. Bakit pinili na ko ning Dios? Uling balang metung at metung kekayu atin kong sarasariling pamaniwala. Dapot ing pamaniwala ngayan, iya sa ing maging ganap at tapat king arapan na ning Dios, ban lunto ya ing tune nang katawan ampon kabalugan. Metung a pamagsane king galo na ampon kimut ning Espiritu, ing dapat parating ababandinasan ing balang metung at metung kekayu. Uling ing kabiasnan ning Dios, balu yu ampon kakilala. E la maging kulang deti, nune ganap lang babie na karing balang metung at metung kekayu. Dapot ing katutuan, ing katutuan, potang ing metung a tau, agyaman daramdaman na la ding kausukan ampon kabanalan, dapot nung e no buring gawan kanakung kakaluguran, kaya iting pakulangan. Kanakung kakaluguran a kapatad, lawen yu ampon pagaralan ing kekong sarili. Ing Dios keti lalawan na itang balang kekong katapatan. Uling ikayu ing mabie nang sundalus ning Dios, lalam na ning aldo ban patutu king atiu pamakibaka, king atiu labanan. Balu yu ampon kakilala ding kabiasnan na ning Dios, ila ring patutu. Nanu man ing subuk lalam na ning aldo, babie ning pakibat ning Dios. karing balang metung kekayu, uling akakit na itang tune yung pamakibaka king lalam na ning kasalpantayanan. Kanakung kakaluguran a kapatad, keng balu ku ampon kakilala, ating kabiasnan karing balang metung at metung kekayu. Atin nang katawan. Uling kanakan ning balang metung kekayu keti, e king singkarakal kanakung kaluguran, nune singkatapat ya ning parintunan ning Dios karing balang metung at metung. Kaya mapalad kayu kanakung kakaluguran a kapatad. Uling ding kabiasnan ning Dios, e no ikinawang kekayu. Dapot ing tau kanakung kakaluguran, agyaman magkulangan ya, atin yung parating babie na ning Dios itang malyaring kulang, ban tinupa yang miganap la detang tula na ning tau, uling atin yang kasalpantayanan, uling kayabe ning Dios na ning kabiasnan. Kanakung kakaluguran a kapatad, kanakan yu king kekong pangamulat karing turu a atin kabanalan. Keti sa ing balang metung at metung kekayu. Kalupa na ning kekayung susulud a pitian a imalan. E na sa ipaintulut ning balang metung at metung kekayu king mika atin yang batik, nune pa naman, lunto yang malinis, lunto yang masala, itang bage makasulud kagum na ning kekong pusu, kanakung kakaluguran, king atin katapatan ampon kalinisan. Ken makapagaral yang ganap ing balang metung at metung kekayu. Uling panaun na, e na bukud ing lulukluk ya ing tau. A sasabian na, kakilala na ing dapat ning kasalpantayanan. Dapot, dakal pa ing dapat nang pagaralan ning tau, ban miras ya king antas na ning kabiasnan, kanakung kakaluguran a kapatad. King uli na niyan, kanakung kakaluguran, pale na magpasalamat. No yan king tula na ning Dios, kanakung kaluguran, uling lawen mu ampon patyawan ding balang kekang kapatad, king agyaman mikakanlautan la, atin yung mekisanmetung, ban mipatulan ya mu ing atin yung kekang sedya, a malyaring kekong banal a tungkulan kagum ing Dios, ya ing menimunang ganap karing balang metung at metung kekayu. Dakal a salamat. Kanakung kakaluguran a kapatad, ganakan yu, ganakan yu king kekong pangayaus, sa magmula na king panaun yu kanakung kakaluguran, uling king kekong kapanaunan, atin yung makaladlad ing papalutan, keni ampon karin kanakung kakaluguran, dapat mu ing lumual kayu kanakung kaluguran, ban akit yu nung makananu ing liwalas na ing obra na ning kasalpantayanan, a malyaring binye na ning Dios karing balang metung kekayu. Dakal a salamat kekayu at kekonangan, deti ding makuyad kung suyu king kanakung pamandalu libutad yu. Mananu na sa ing balang metung at metung kekayu, isadya yung ganap ing balang kekayung kasarilinan, kekayu lang lasanan pon pagaralan ding kabiasnan, uling babie lang patutu karing balang metung at metung kekayu, yaku ing sinu yu, at mekipagmananu kekayu, ala taliwa ing kekong kapatad, Apostol San Pablo, a Dios lakuan da na.